Республики, полк имени Героя Российской Федерации Ахмата Абдулхамидовича Кадырова по вашему указанию для выполнения боевой задачи построен. Эде я беза, гича дуй шу? Вай деза боху ца деза, шен вара ден нахьалтарина. Валла, вайн ара хӀума бохуш бохур дац, царна ца гӀур ца хьакхалира царна. Дуьне даьсса ваьлла хӀума шу, акха дуьне дӀалело кхоьллина, яхьъяла къонахой бу, оьзда мехкарий бу. Церан тобанах хьадаьхна вайна Дала мукъ лахь, дог тешаш ду вайна. А тахана задача Дала мукъ лахь, шина дийнахь, самое больше кхаа дийнахь Мариуполь хьаяккха еза шу. Полностью администрация, прокуратура, мэрия города хьаяьккхина, шайги хьаяьккхина. А ши объект ю самый сложный, ши объект Дала мукъ лахь, самый больше шина дийнахь хьаяккха еза шу. Цигахь диканаш кӀентий безаш бу, дӀа гӀатта ду иза. Бала дац, герз тугур долуш, дӀа церг бала далац, ю хьалалила хан чохь ду, дӀа гӀатта ду. Замик как опытный командир, дика вести дийр ду, ха, сон. Главное, без потерь, с хорошим результатом. Результат освобождения Донецк, Луганск. Вайн хӀотта задача ю, и вай кхочуш йийр ю, Дала мукъ лахь. Ӏа шеко яц, сайн гӀо йолуш, шун диканиг техника ялийна, кхин хьан кхочуш ю, шун цел машинаш тӀехь дӀадахийта хьовса ду, максимально. Ӏамал хьан ю, аша полк царах тера, дуьххьара кхоьллина полк царах тера, шуьца тхан уза безам бу. Ахмелла, цӀеллагаш массо а ма дешниг да хьовса ду, аша кхидӀа хьега деза цу яла. Юха бо тӀаккха бо, валлахи, биллахи, таллахи, ша пайхамар волчу заманчу хилла санна доккха гӀазот ма ду. Делан цӀераш ша мичахь яздора? Ша Далла хӀун яздора? Яздеш беш уьш хӀун бара? Ва любой хьо тӀаьхьаваьлча, Украина, Украина, Украина. Пайхамар сийсазвеш хӀун яздора? Вайн тӀаьхьа сийсазвеш муьлх бара? Уьш бара. Цхьа а дин доцучул буьйху хӀумаш шаьш динехь ду бохуш, пайхамар бай аьлла болу тоба Дала вовшахтоьхна, вай ирсе деш, дуьнен чохь вайга гӀазот доккхуьйтуш, вай хаьржина-кх Дала, Делан урам ду доккха гӀазот. Сийна ваха лаьа шуьга, ша вай, цу ца лаьа шуьга, гина вац, чуьра зимий бераш тӀехь Делан урам доьлхуш ду, шайна шайна даха лаьа бохуш. И чул бойдуллера са, вай чохь бу, тхо маца хуур долуш ду Украине бохуш. Герш эс буьйлабеллера. Тахана шуна кхаж баьлла ирс долуш ву, а цигахь лечаш кӀентий бу, оцу нехан санна майра а болуш, яхь йолуш, вай кӀенташ дукха меттигаш цӀанйина, цигахь хӀинца цхьа шина дийнахь кхайкхийча, кхин дукха Ӏийр долуш дац, Дала мукъ лахь. Юха дуьйла а делла, цхьаьний тӀе догӀур ду вай, Дала мукъ лахь. Ша воьдуш вац, аса ву аьллера, замица ву аьллера, нохчалла хьалха яьккхина хир ду, иза а доцуш, цӀена Делан дуьхьа, пайхамар дуьхьа, Къуръан дуьхьа, реза ойла а дуьхьа бен вуьйцуш бен ма гӀахьара шу, Делан дуьхьа. ХӀумма дац шун, балха хилча, Ӏедал хӀума хилча, массо а цӀахь проблема шун, шун вуьйцуш, шун вуьйцуш, шун Делан дуьхьа воьдуш ца хуьлий, вай кадер дац, вай аьтто хир бац. Баккъалла Делан дуьхьа воьдуш воцург ма волуш, вай нийят Делан дуьхьа хуьлий, баккъалла вай Дала мукъ лахь толам хир бу. Дала аьтто бойла массеран. Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Его легенда, я? Лахьлир дац, вай, кӀилло дош шун. Ва так лахар проблема, я, да, юкъур таваккар проблема. Количество. Вообще, муй ю? Машина до того дикий. И дикна шу хьаялаш, вообще машина, я, гранатомёт, пулемёт, хӀу ичи ма тоху. Уьш дӀаялаш, вообще, вообще мощный раз. Дика машина, я, она, да. Доллар ца дина. Хир дац, он тонума. Двухсотка шу, Хаммер шу, Гелендваген шу, сотка шу, Нива шу. ДӀавешаш, по кайфу, дӀагӀур, дӀакхачо, гӀала дон. Лексус мотор ба. Ой, ну, это замди. Дониг йохуш гичи хилар вар. Зато Хи мощный шу хьаял. Да, да, да. Салам алейкум. Да, мукъ лахь, хаза толам баьккхина, хаза Мариуполехь, тохал хи ваьккхина, тӀедогӀур ду вай догӀу.